Precisamente el sindicato Comisiones Obreras ha presentado un informe en el que denuncia la precariedad del empleo. En 2018 se firmaron 640.000 contratos en Aragón, un 2% más que el año anterior. Sin embargo, 9 de cada 10 fueron temporales. Peones de industrias manufactureras, camareros, peones agrícolas y personal de limpieza fueron las ocupaciones más contratadas el año pasado en Aragón, un 2018 en el que aumentaron los contratos casi un 2% para alcanzar la cifra de 640.000. Son más de 1.700 al día. Subieron tanto los indefinidos como los temporales, aunque estos últimos representan casi el 90%. Contrato tipo del 2018 es un contrato que es de mujer sobre todo, en precariedad, sector servicios, ¿no? Y aun siendo indefinido, tiempo parcial. Y en la temporalidad no superamos los 40 días de contrato. Se detecta una mejora en los jóvenes, que han firmado un 5% más de contratos que el año anterior. Las mujeres, por contra, tienen más contratos a tiempo parcial. El informe destaca que el mayor porcentaje de contrataciones, un 35%, se da en el colectivo con estudios más bajos. Sería la gente que tiene la ESO, que tiene los estudios primarios. Y vemos que hay poca incidencia la formación profesional en los contratos. O sea, la gente hace formación profesional, pero luego no son contratados. No hay ese compromiso que tendrían que tener los empresarios, que nosotros decimos compromiso de contratación a través de la formación profesional dual. Por eso, desde Comisiones Obreras piden fomentar el diálogo social, potenciar la contratación en la industria y, sobre todo, señalan cambiar la reforma laboral.